Hopi biaha tin pregunta i remarke riba maneho i desishonnan di gobièrnu. E gobièrnu ke papia ku bo. Bo tin pregunta? Bo ke hasi remarke? Laga nos papia. Kiko ta e diferensia entre cannabis medisinal i marihuana, cheiba, pitu? Bo, ok, cannabis ta un mata ku tin diferente variedat. Tin e sun ku bo ta riba kaya ku laga mi bisa hende por planta unda ku ta den nan kurá ku tin un supstansia den ku yama THC ku ta hasi hende haltu, esei nan ta yama marihuana. Cannabis medisinal ta e variedat di e mata di cannabis ku for di den eskoho di su simia, den su prosesamentu, den fabrikashon, tin e meta pa us'é komo medisina pa diferente síntoma ku hende por tin, manera doló, mi bisa tur sorto di síntoma ku hende por tin di malesa. Kiko e lei di cannabis medisinal ta enserá? Bon, e lei di cannabis ta enserá ta un kambio di e lei nos ordenansa di opio, e lei ku ta regla tur kos ku tin deber ku droga na Kòrsou. Anto e kambio di lei ku awor aki ta den tratamentu na parlamento ta un kambio pa regulá introdukshon di Cannabis medisinal na Kòrsou den tur su aspektonan, dus tantu e kultivo komo e prosesamentu i e fabrikashon, kon i kon por laga mi bisa duna hende e remedi ora ku e ta laga mi bisa riba merkado via di resèpt di dòkter etsetera, tur esei ta wòrdu reglá den e ordenansa di lei di opio. E lei aki ta nifiká ku plantamentu di cheipa ku marihuana ku pitu ta bira legal na Kòrsou? No. Manera bo ta bisa un bia mas, no ta bai pa plantashon di marihuana, ta bai pa plantashon di mata, e variedat di cannabis ku ta destiná pa ser usá komo remedi. Pa bo por hasi esei konforme e lei, tantu pa e kultivo, pa prosesá, pa fabriká, Kada hende ku ke hasi esei mester di un kantidat di pèrmit ku ta gobièrnu so por duna. Hendenan ta wòrdu skrutiná ampliamente pasobra ta laga mi bisa un kos ku fásilmente por bai fo'i man si bo no kontrol'é bon. Nos tin kòntròl hopi pisá, kondishonnan hopi pisá mará na e pèrmitnan kosnan ku mester kumpli kuné. Por ehèmpel, pa bo prosesá kanabis medisinal Konforme lei eksistente kaba. Dus p'esei no ta tin mester nun kambio. Bo mester tin un full time botikario den servisio pasobra ta boi un supervishon di un botikario so bo por prosesá remedi na Kòrsou as we speak. Kiko ta importansia pa bini ku e lei aki awor aki? Bo tin dos importansia. Uno, bo ta hasi Kòrsou un ku laga mi bisa pa motibu di su kondishonnan di klima nos tin bon wer Pa kultivo di eseinan bo ta hasié un lugá kaminda hende por bin aki nanan, kaminda bo por krea un i desaroyá un remedi, dus cannabis medisinal hib'é mas aleu di loke e ta, esei ta unu. Pero banda di esei e tin hopi benefisio ekonómiko, ta un industria, sektor nobo, ful den desaroyo ku ta kreando masha hopi kupo di trabou, masha hopi entrada pa gobièrnunan rònt mundu, manera bo sa, paisnan manera Canada, Tur eseinan a paisnan grandi ta bezig ta desaroyá e industria aki anto Kòrsou awor aki ta na e momentu oportuno pa e tambe subi i drenta den e sektor aki anto saka probecho for di dje komo pais. Si aprobá e lei aki, esaki ta nifiká ku tur hende por kuminsá planta marihuana pa traha remedi kuné? Bon, tin ku bisa ku tur hende por bin na remarke pa haya un lisensia pa bo por bai planta i prosesá. Bo mester pidi un lisensia, anto pa bo haya lisensia bo mester kumpli ku tur e kondishonnan. E kondishonnan tin di haber ku higiena na promé lugá, pasobra ta trata di kos ku hende ta ingerí, dus kome òf bebe pa nan salú. E di dos kos ta seguridat. Ora por papia vooral over di plantamentu ku tur esei, e pensamentu robes ku hende tin ku ta mesun kos ku e marihuana ku ta usa riba kaya, bo tin un kantidat di esho di seguridat ku Esun ku a e permit mester tene kuenta kuné bintikuater ora pa dia, shete dia pa siman, pa sigurá ku, laga mi bisa, nos no ta pèrdè nada no ta drenta di e sirkuito legal di medisina bai den sirkuito ilegal. Laga nos papia.